Helo a chroeso i bodlediad newydd sbondanllu o'r enw Albwms Arloesol, lle dyn ni'n cymryd golwg ar rai o'r albwms sydd wirioneddol wedi gadael ei marc ar gerddoriaeth yng Nghymru. Mae hon yn brosiect rhwng Golwg 365 a chylchgrawn gerddoriaeth Y Selar. Gruffudd o Owain sy'n yma, a fi ydy dirprwy olygydd y cylchgrawn ers rhai blynyddoedd bellach. Felly, be dyn ni'n bwriadu wneud ydy gwahodd un o ffans yr albwm ymlaen i siarad am werth yr albwm iddyn nhw ar lefel bersonol yn ogystal â gwerth yr albwm yn fwy cyffredinol. A dyn ni'n gobeithio hefyd cael chydig bach o fewnbwn gan yr artistiaid y tu ôl i'r cwbl. Ac felly, dyn ni am gychwyn heddiw hefo albwm gafodd ei ryddhau ddechrau 2022, ond oedd mewn gwirionedd a chaneuon cyfarwydd i ni ers cryn amser cyn hynny. Dwi'n siarad am albwm gyntaf Sywel Nyw, sef Deuddeg, a prosiect oedd hon yn 2021, lle oedd Lewys Wyn, frontman yr eira, yn cydweithio efo artist gwahanol bob mis ac yn rhyddhau sengl ar y cyd hefo'r artistiaid hynny. A ffrwyth y prosiect yna ydy'r albwm yna sydd yn cynnwys 12 o ddeuawdau o petai. Felly yn ymuno â ni heddiw i siarad am 12 gan Sywel Nyw, mae Daisy Williams. Symai, Daisy? Haia, ie, dwi'n iawn, diolch. Deud ychydig bach amdano ti dy hun fel bod ni yn dod i nabod ti fymryn yn well. Dwi'n dod o Wrecsam, a dwi'n byw yn pentref Ffros, a ar hyn o bryd dwi'n gweithio i cwmni golwg fel swyddog prosiect yn Bweri Bro yn ardal Wrecsam. Dwi'n siarad o'r ail iaith Cymraeg, felly mae gennau diddordeb mawr mewn cerddoriaeth a cerddoriaeth Cymraeg, a dwi'n meddwl mae'n ffordd rili dda o cynyddu dy iaith. Ond ti'n sôn yma bod ti yn siarad o'r ail iaith ac yn dod o'r Wrecsam. Digwydd bod dyna yr un profiad ag oedd gen yn nhad i, ac oedd yn nhad hefyd yn ddiddori lot mewn cerddoriaeth pan oedd o'n iau ac yn dal i wneud dwan. A pa mor fyw ydy'r sîn Gymraeg yn Wrecsam, dwi'n meddwl, neu pa mor hawdd ydy o i chi i gael teimlo'ch bod chi'n rhan o y gerddoriaeth Cymraeg mewn ardal ar y ffin fel Wrecsam a Rhos? Wel, dwi'n meddwl fod o'n hawdd iawn, really, gyda'r sawl gwyl sy'n mynd ymlaen pob blwyddyn yn Wrecsam, megis y Focus Wales, Focus Cymru. Mae 'na opsiynau fel gwirfoddoli, a mae 'na llawer o fel llefoedd sy'n neud fel noson jamio, pethau fel yna. Fasai'n deud fod o'n lle reit lliwgar gyda fel cerddoriaeth a diwylliant music Cymraeg. A mae'r Saith Seren, wrth gwrs, yn un o'r llefydd mwyaf adnabyddus o ran y sîn yn Wrecsam. Ac felly, i ddechrau, sut does ti ar draws yr albwm yma? Sut nes ti ddod i licio fo gymaint? I fod yn onest, nes i clywed am yr albwm yn 2022, jyst ar ôl Covid, pan nath fo ennill albwm y flwyddyn. A nath o cymryd dipyn o amser i fi clywed iddo fo a rhoi amser fel gwario amser ar bob can. Ond blwyddyn yma, really, oedd y blwyddyn nes i really fel neidio mewn i'r albwm a jyst rhoi fel sylw i bob can. Ond dwi'n meddwl tra fel dysgu, nes i wneud Cymraeg ail iaith fel lefel A yn Coleg Cambria, a dyna lle ffeindiais fel fy cariad am cerddoriaeth Cymraeg. Felly o'n i'n ffeindio fel gwrando i'r cerddoriaeth Cymraeg yn helpu fi gyda dysgu'r iaith, a just mae'n ffordd ychwanegol i ymwneud gyda'r iaith. A dwi'n just cofio fel mynd ar y bws ar fy ffordd i coleg, fel gwrando i'r albwm, a dwi'n just meddwl ma'n, fel oedd ti'n deud, ma'n mwy fel prosiect neu albwm, a ma'n just hollol uchelgeisiol a unigryw. Ma'n gadel ti gyda teimlad, a ti'n fel gwneud llawer o fel adlewyrchu pan ti'n gwrando i'r albwm. A nes ti sôn yma bod ti'n gwario lot amser efo bob can, ond bod ti hefyd yn gwrando arno fo fel albwm. Wrth gwrs, y bwriad y prosiect oedd bod o'n gweithio ar sengl efo artist arall. A wedi'r cyfan, cwbl ydy'r albwm yn y pen draw ydy casgliad o'r senglau yma. A maen nhw wedi cael eu rhoi ar yr albwm, os dwi'n darllen iawn, yn yr un drefn a gafon nhw i ryddhau, felly mae'r trac cyntaf ar yr albwm oedd yr un gafodd ei ryddhau mis Ionawr, yr ail un oedd yr un gafodd ei ryddhau mis Chwefror ac yn y blaen. Ond wyt ti'n meddwl
gweitha hynny, bod o'n dal i weithio fel albwm, wyt ti'n gwrando arno fo fel albwm o'r dechrau'r diwedd, neu wyt ti yn ffeindio dy hun yn pori mewn ag allan o ambell i gân? Yn sicr, dwi'n meddwl fod o'n llyfr rili dda fel albwm. Ma' 'na llawer o caneuon ar yr albwm sy'n dilyn fel patrymau tebyg, gyda themau tebyg. Dwi'n gweld o fel cymysg dda o fel wahanol syniadau, ond hefyd ti'n gallu gweld fel patrymau mewn pob can. A ie, dwi yn credu fod pob can yn llyfr rili neis fel rhwng ei gilydd. Dwi'n cytuno efo ti, achos oedden ni'n gwrando ar hon yn ddiweddar i atgoffa'n hyn, a mae yn teimlo fel bo' 'na lif synhwyrus iddo fo. Mae yn teimlo fel rwbeth sydd yn gydlynnus. Sôn am yr caneuon 'u hunen, o's gen ti hoff un oddi ar yr albwm? Ie, so ma' gennai fel tua 4 sy'n rili sefyll allan i mi. Yym, ond dwi'n meddwl 10 allan o 10 ydi fy hoff can, ond hefyd dwi'n rili hoffi Pen yn y Gofod, Dyfrdwydd Melys a Machlud. So dyna'r 4 sy'n rili sefyll allan i mi. Diddorol. Dwi'n meddwl bod 10 allan o 10 ydi'r un sydd wedi gafel yn y gynulleidfa fwya 'de. Dwi'n meddwl am y geirie a'r gerddoriaeth efo'i gilydd, a hefyd yr acen, dach chi ddim o reidrwydd yn glywed mewn cerddoriaeth Cymraeg mor amal â hynna, a rwbeth mor onest, rwbeth mor ffwr â hir, rwbeth mor agored, mor real. Mae o'n reit unigryw, a ma' hwnna'n amlwg wedi taro teuddeg hefo pobol. Dwi'n dymuno, am un diwrnod byddai pawb yn dweud beth oedd yn pydru ar ei tafod. Y pechod. Fuck it. Rwy'n 53, dwi dal yn aros... Nes ti ddim sôn am cwpl o fy ffefrynnau fi oddi ar yr albwm, ma' raid fi ddeud. Bonsai, dwi'n meddwl, ydi'r un sydd mwyaf hoff gynnai. Lle ma' Sywel Nyw yn gweithio efo Glyn Rhys James o'r band Mellt, a chan am rywun sy'n methu edrych ar ôl 'i blanhigion. Ond ie, dwi'n meddwl bod 'na amrywiaeth dda ar yr albwm, does? Ma' rwbeth fel Bonsai yn hollol wahanol ar un ystyr i Amser Parti neu 10 allan o 10. Ond eto ma'n gweithio rywsut, dydi? Gobeithio bod hyn yn ffeindio ti'n fythwyr. Fy mlenhigyn sylffenist. Oeddet ti'n gyfarwydd efo yr artistiaid ma'n cydweithio efo nhw cyn gwrando ar yr albwm? O'n i'n gyfarwydd iawn gyda Gwenllian Anthony o Adwaith, a ma' 'na sawl arall hefyd. Dwi'n gwybod Steffan Dafydd, dwi'n rili hoffi Breichiau Hir, a dwi 'di clywed fel cwpl o stwff unigol fo hefyd. Oedd o'n fel enwau nes i clywed, a wedyn ar ôl fel gwrando i'r albwm, o'n i'n rili o'n i'n meddwl oedd o'n mor wych, so nes i wneud fel llawer o ymchwil a dysgu pethau rili dda am bob person rili. A ma'n jyst rili diddorol i gweld fel sut ma' Lewys wedi defnyddio amrywiaeth o bobl. Fel ma' 'na pobl sy'n actorion, cantorion, hyd yn oed pobl sy'n just fel eisiau dechrau ffwrdd yn y scene. Dwi'n meddwl ma'r albwm wedi wneud job rili dda o llwyfannu pobl fel newydd hefyd, fel Gwenno Morgan. Ie, yn bendant. O'n i'n mynd i ddod at hynny, achos nid yn unig ma' gennyn ni amrywiaeth o ran y gerddoriaeth, ond ma' 'na amrywiaeth o ran yr artistiaid a pha mor hirhoedlog ydyn nhw. Dach ch'mo' End af Emlyn yn un o enwau mwya ar sîn ers degawde a'i albwms o'r 70au fel Hiraeth, Salem yn rhei mwya cydnabyddedig ar y sîn. Gwilym yn fwy adnabyddus yn y decad dwytha. Ti'n sôn am Gwenllian Anthony, 'dyn ni'n arfer clywed hi'n canu efo Adwaith. A'r enwau newydd ar y pryd fel Gwenno Morgan, ond ma' hynny'n arwain ni at y rhan nesa'r sgwrs, sef pam bo' ni'n meddwl bod yr albwm yma'n arloesol, a dwi'n meddwl falle bod y pwynt yma'n un da i ddechrau arno fo, achos oedd yr albwm yn arloesol yn y ffordd oedd o'n cydweithio efo, fel oeddet ti'n deud, artistiaid sydd ddim o reidrwydd yn gerddorion yn gynta, ond hefyd cerddorion sydd wedi mynd ymlaen ar ôl cael chydig bach o sylw efo'r albwm yma i berfformio eu hunain a phrofi cryn lwyddiant, a Gwenno Morgan yn enghraifft o hynna. Ie, yn bendant. Dwi'n
Be am rai eraill o'r rhesymau dyn ni'n meddwl bod yr album yma'n arloesol ta? I ddechrau, wyt ti'n berson sydd yn gwrando ar album, neu wyt ti'n berson sydd yn fwy tebygol o wrando ar playlist, ystod chwarae, neu ganeuon unigol? Dwi'n meddwl dwi yn person sy'n rili mwynhau albums, oherwydd dwi'n meddwl maen nhw'n codi llawer o syniadau a themau wahanol, a dwi'n just hoffi gwrando ar rhywbeth a wedyn gwneud fel y ymchwil a rili edrych mewn pob gair a ti'n gwbod, just y cerddoriaeth a y geiriau at ei gilydd a just gweld pa negeseuon maen nhw'n anfon, pethau fel yna rili. Be di heina ti di ffeindio yn yr album yma te, a negeseuon yr themau sy'n gwaed drwyddo fo? Wel, dwi'n meddwl ma' 'na llawer o sôn am fel iechyd meddwl. Dwi 'di ffeindio fel thema rili cryf o natur hefyd, ond hefyd dwi'n meddwl ma' 'na fel syniad rili cryf o fel llyfr ymwybod, a jyst y syniad bod pobl yn just deud, a ma' nhw'n siarad o'r calon. Yn enwedig gyda'r can 10 allan o 10, ma' hwnna'n just arbennig yn fy marn i. Ie, dwi'n cytuno, a wirioneddol ti 'di taro'r hoelen ar ei phen fan'na efo'r syniad yma o bod hi'n album sydd yn onest, sydd yn agored, sydd yn deud 'i deud fel mae 'de, a o'n i heb ystyried o drwy lens iechyd meddwl o blaen, ond dwi'n meddwl bod ti'n iawn i ddeud hynna. Be am i ni feddwl am albums eraill ta, sydd wedi arloesi efo y ffurf yr album? Achos fel arfer ma' artistiaid yn cynhyrchu album, ma' nw'n meddwl mewn album, fel o't ti'n deud, ma' 'na themâu, ma' 'na neges, ma' 'na ryw bethe sy'n gwaed drwyddo fo, a dyna ma'r artist 'i hun yn bwriadu i chi wrando arno fo, yn bwriadu i chi i werthfawrogi ydi'r album ar ei hyd yn ogystal â'r caneuon bychan tu fewn iddo fo. Ond ma' hon yn album mewn ffordd sydd i ryw radda wedi newid siâp yr album, achos album ydi hi wedi'r cyfan, ond am bod 'i wedi ca'l 'i rhyddhau fesul dipyn, ma'n teimlo fel bod 'na siâp gwahanol, ma' 'na ryw ddyhead i wneud rwbeth gwahanol hefo'r album, ag arloesi mewn byd falle sydd yn rhoi llai o fri ar albums erbyn hyn. Ti a fi yn dal i hoffi albums, ond ma' lot o'n cyfoedion ni yn fwy tebygol o wrando ar y rhestre chwarae. Felly, wyt ti'n ffan o unryw albums eryll falle sydd yn arbrofi efo yr album fel ffurf? Ydw, dwi'n meddwl fel un albwm sy'n dod i fy meddwl ydy Hiro Sir Cof gan Breichiau Hir. Dwi'n meddwl ma' hwnna'n albwm arall sy'n ymwneud gyda llawer o fel themau tebyg yn y albwm Deuddeg. Ie, dwi'n meddwl hefyd am yr albwm diweddara gan Gwilym, sy ar Dore pan ti'n canu, achos gafodd honna ei rhyddhau mewn 2 ran, hynny yw, o'dd 'na 2 EP a wedyn nathon nw roid o at ei gilydd. A hynny yw, ydyn ni'n meddwl bod yr albwm yn dal i fod yn rwbeth pwysig? Ydi o'n rwbeth ma' pobl yn oedran ni yn dal i fod efo diddordeb yno fo, ti'n meddwl? Ydw, yn bendant. Dwi'n meddwl, yn enwedig fel blwyddyn yma, 'dyn ni 'di gweld fel llawer o albums newydd, fel albums iaith Saesneg hefyd, sy'n rili fel arbrofi beth yn union ydi albwm, a dwi'n meddwl ar hyn o bryd 'dyn ni'n gweld llawer o artistiaid sy'n arbrofi a trio creu fel dod allan o'r just album a creu mwy fel prosiect. Ti'n gwbod, ti'n gallu cael fideos sy'n mynd efo nhw, neu ma' 'na pobl sy'n ma' nhw'n newid eu looks nhw fel i gyd, yn fel dechrau gwisgo pethau newydd, a ie, fel just mewn ffordd fel y arddull i gyd yn newid i fel ffitio mewn i fel era mewn ffordd newydd o cerddoriaeth, a ma' hwn i gyd i fel cysylltu gyda albwm newydd. Felly, ie, a dwi'n meddwl gyda Deuddeg, ma' hwnna gyda fo wedi sbanio dros fel blwyddyn, ma' hwnna'n reit tebyg i'r syniad yma o ma'n mwy na just album. Yndw, dwi'n cytuno, a dwi hefyd yn meddwl bod yn albwm sydd efo ryw fath o hunaniaeth, a falle bo' gen pob albwm hunaniaeth, dwi'm yn deud, ond dwi'n meddwl bod 'na hunaniaeth go gref i'r albwm yma. A dros yr haf gathon ni Brat Summer, wel ma' hwnna i gyd wedi dod o albwm. Ie. A albwm efo clawr syml, efo un gair yno fo mewn ffordd eitha
ffwrdd â hi, di'r gwaith celf ddim mewn unrhyw ffordd yn rhywbeth sy'n mynd i gael ei werthfawrogi gan bobl sy'n gwybod lot am gelf. Ond, mae hwnna'n album sydd wedi cael goblygiadau cymdeithasol go fawr, ynddo? Ie, yn union. Dwi'n meddwl ma'n bron fel troi mewn i ffordd o fyw, a ma'n reit diddorol i weld sut ma' cerddoriaeth a albums yn gallu cael fel effaith mawr, oherwydd un album arall dwi'n meddwl o ydy Romance gan Fontaines DC, fel ma' hwnna'n un arall blwyddyn yma sydd wedi rili newid, fel ti'n gwbod, ma' 'di dod fyny allan o bron nunlle a jyst wedi, ti'n gwbod, ma' pawb yn, rili mwynhau'r album. Ie, a hyd yn oed mynd i mewn i'r byd gwleidyddol a bethau hefyd, efo ffordd oedd Kamala Harris yn defnyddio brat fel ffordd i drio cysylltu efo pleidleisiwr ifanc. Dyn ni heb weld hynna yn y Gymraeg eto, ond gawn ni weld amser a ddengys am hwnni. Dyn ni gyffwrdd ar y gwaith celf. Wrth gwrs, mi oedd na waith celf i bob un o'r sengle yn annibynnol. A wedyn mae na waith celf go drawiadol ar yr album hefyd. Sgen ti unrhyw argraffiadau am y gwaith celf dyn ni'n weld ar flaen Deuddeg? Dwi'n rili hoffi'r clawr fel yr album, dwi'n meddwl ma'n rili fel atyniadol, a dwi'n meddwl fel, mewn ffordd, ma'n bron denu fel pobl ifanc, dwi'n meddwl, oherwydd ma'n, ti'n gwbod, fel y lliwiau, a hefyd dwi'n meddwl am fel pobl yn eu arddegau ella yn gallu gwrando i'r album a rili fel uniaethu gyda fo, a ma' hwnna'n ddangos mewn ffordd trwy'r fel gwaith celf, ond hefyd gyda'r jyst fel y genres wahanol hefyd. Ie, ydy'r genres yma sydd yn rhai o'r caneuon, dwi'n meddwl am 10 allan o 10 ag amser parti, wyt ti'n teimlo bod heina'n genres falle sydd ddim cweit mor amlwg yn y Gymraeg fel arall? Ydw, dwi'n meddwl yn enwedig Sywel Nyw, mae o'n rili arbrofol gyda genres, a mae'r gair sy'n dod i fy meddwl ydy fel party, fel electronic neu rhywbeth. A mae o rili wedi dechrau hwnna yn go iawn, ond be dwi'n hoffi am Deuddeg ydy fod o'n just cymysg mawr, a oherwydd fel oeddet ti'n deud am bonsai, dwi'n meddwl ti'n gallu cael teimlad mawr o mellt yn y can yna, ac yr un peth gyda Pen yn y Gofod gyda Gwenllian Anthony. Mae'n grêt dydy, mae yna rhyw fath o gymysgedd rhwng be mae Lewys Wyn yn dod i'r gêm efo'i cerddoriaeth o, am be mae'r gwesteion yn dod ymlaen efo'i cerddoriaeth nhw hefyd. Mae'n rhyfedd achos, oedd Lewys Wyn, Sywel Nyw, yn frontman yr eira doedd. Oedd na wastad joc am sut oedd yr eira a tsunami yr un bobl ac yn swnio'r un peth. Ond wedyn, mi nath yr eira ryddhau album yn 2020 oedd yn o'r enw Map Meddwl, oedd yn album gret, ond nathon nhw ddim cael y cyfle beth i chwarae fo'n fyw rywsyd. Felly, dwi'n meddwl bod Lewis wedi rhyw fath o cymryd y cyfle yna wedyn i weithio ar y prosiect fel yma sydd yn gwthio'r ffiniau a falle yn mynd yn erbyn y stereotype yna oedd bod y caneuon oedd yr eira yn rhyddhau a caneuon oedd tsunami yn rhyddhau yn sicr yn ffitio mewn i un gofod ar y sîn. Wyt ti'n meddwl bod o'n drenu ddo, bod ni ddim yn gallu mwynhau yr album yma'n fyw, achos ni'n deud dydy Lewis ddim yn gigio gymaint o hynny efo yr eira ddim mwy, a wan mae prosiect Sywel Nyw bron o reidrwydd yn gorfod bod yn un digidol yn unig, neu ddim yn un dyn ni'n gallu mwynhau yn fyw. Ti'n meddwl bod ydy hynny'n cyfyngu apêl yr album? Ydy o'n cyfyngu cyrheiddiad yr album, ti'n meddwl? Bas ddim yn deud fel fod o'n problem mawr, oherwydd mae'r cerddoriaeth mae'n gweithio'r rili dda mewn fel playlist o pethau dwi'n meddwl, a mae'n reit fel, dwi ddim yn cael y teimlad fod o'n mynd i dod i ben rywsut, ti'n gwybod? Ond dwi yn cytuno fel fasa'n rili wych gweld o yn fyw mewn rhyw ffordd. Dwi'n meddwl fel ella gyda'r just y ffaith bod o'n mor fel, ma' 'na amrywiaeth mawr, ella fydd o'n rili cool i gweld fel
rhyw fath o sioe neu rhywbeth, fel hwnna'n gwych i weld a ti'n gwbod jyst llawn lluniau a pethe fel yna. Ie, dwi'n cytuno, jyst yn meddwl ŵan, dwi'n meddwl sa'n gweithio'n dda fatha gig y pafiliwn neu rwbeth mawr lle dach chi'n gallu ca'l llwyfan mawr a lot o wahanol a bod yr artistiaid 'ma i gyd yn ca'l dod i fewn i berfformio. Ond dwi'n ffeindio ma' hwnna'n broblem ma' bands fatha Cube yn ga'l hefyd, bandia sydd yn cydweithio efo artistiaid eryll yn ca'l trafferth fatha i berfformio'r pethe 'ma'n fyw, yym a oherwydd bod 'na ti'n gor'o' ca'l fee ar gyfer pob un o'r gwesteion ar ben fee y band 'i hun felly mae'n job. Ond ydi hwnna'n rwbeth sy'n poeni ti o gwbwl? Wyt ti'n meddwl am y gigs ti'n mynd i fynd i weld a wedyn meddwl bo' ti'n mynd i wrando ar y caneuon bron fatha gwaith cartre cyn mynd? Neu ydi dy steil di o rando yn cychwyn o'r gân a mynd o fan'na? Dwi'n meddwl weithiau pan ti'n gwrando ar cân yn fyw, weithiau ti'n gallu gwerthfawrogi o mewn ffordd wahanol, a weithiau fel os dwi 'di mynd i fel ryw gig rhywle a ma' 'na fel supporting act sy'n rili dda, ond dwi heb clywed fel fel amdanyn nw cyn fel y cyngerdd. Weithiau dwi yn teimlo'n fel, ma'n piti fod dwi heb clywed amdanyn nw o blaen oherwydd ti'n gallu fel ie, weithiau fel ma'r caneuon ti'n gallu teimlo nw mwy pan ti'n glywed nw yn byw, dwi'n meddwl. Dwi'n cytuno. A ma'n arbennig o wir am rhei artistiaid sydd wedi ca'l 'u gneud i fod ar lwyfan dwi'n teimlo. Un peth arall nath 'yn nharo fi am yr albwm yma oedd, mae 'di ca'l 'i wneud yn 2021. Mwy ne' lai yr albwm yma 'di sŵn 2021 yn 'ym mhen i, achos oedd e un can yn allan bob mis ac o'n i'n grando arnyn nw wrth iddyn nw ddod allan. Felly ma'n ryw gofnod o'r oes rywsut, ac oedd hi'n oes lle oedden ni mewn ag allan o cyfnodau clo. A be' sy'n rhyfedd rywsut ydi bod cyfnod clo wedi dod dod â'r artistiaid 'ma at 'i gilydd, yn hytrach na bod o'n albwm unigol yn yr ystyr mwy traddodiadol. Bod 'na ryw baradocs yn fan'na bod yr cyfnod lle 'dyn ni mwya ar wahân wedi arwain at arloesi o ran cydweithio, felly ia. Be' 'di dy obeithio di am fwy o stwff gan Sywel Nyw te? Ti 'di gwrando ar 'i senglefo sy 'di dod allan ers rhyddhau'r albwm? Do, dwi 'di clywed 'i chydig. Nes i clywed 'i disco newydd. Dwi'n gwbod mae o 'di creu rhai mwy o newydd yn diweddar. Yym, ie, dwi'n meddwl ma' ganddo fo arddull rili fel diddorol a mae o yn reit fel electronig, a ie, dwi'n meddwl dwi yn cyffrous i weld sut fel pa fath o ffordd mae o'n mynd nesaf gyda ei cerddoriaeth. Ia. A tybed welwn ni atgyfodiad i yr eira ryw ddiwrnod hefyd. Ie. Hyd yn o'd. A 'dyn ni 'di sôn am pa mor agored ydi'r albwm, ond dwi'n meddwl ma'n wir i ddeud bod o'n albwm arloesol yn yr ystyr bod o'n fodern iawn. Ma'n teimlo fel Cymru heddiw rywsut yn yr albwm, a bod o falle drwy hynny yn fwy hygyrch i bobl sydd falle yn dysgu'r iaith neu sy'n siaradwyr newydd neu sy'n ail iaith fel ti. Ti 'di teimlo bod o yn bod hi'n hawdd cysylltu efo'r albwm? 'Di o'm bwys be' 'di'ch acen chi, 'di o'm bwys be' 'di'ch cefndir chi? Yn sicir, ie. Dwi'n meddwl fel rhywun ail iaith, ma'n rili neis i clywed albwm fel hyn sy'n rili cofleidio fel bob math o'r iaith. A dwi'n meddwl mewn ffordd ma'r albwm yn creu pont rhwng cerddoriaeth ac yr iaith Cymraeg mewn sawl ffyrdd. Fel o' ti'n deud, ma' 'na acenion wahanol. Dych chi'n gweld cymysg mawr o tafodiaith gan fod pawb sy'n ymddangos ar yr albwm yn dod o lefydd wahanol ar draws Cymru. A ie, ma' 'na jyst syniad rili cryf o pawb yn defnyddio Cymraeg ei hun ac yn siarad yn onest a ddim yn rili poeni am safon iaith ella. A dwi jyst meddwl ma' hwn yn
fel just elfen i'r album sy'n really, really neis i fi yn personol, fel personaliaeth. A dwi'n meddwl mewn ffordd mae o'n diweddaru'r iaith, oherwydd mae'n ddangos fod, i cael cymysg o pobl gyda galluogau wahanol a just, fel safonau iaith wahanol, mae'n ddangos fod hwn yn, fel mae fel pwer i hwn mewn ffordd. Oes, a mae hynny'n wir bod na ganeuon fel 10 allan o 10 fyse falle yn corddi dyfroedd rhai o'r bobl sydd fwyaf pur o ran y gramadeg, ond mae gennych chi hefyd ganeuon fel rhwng dau sydd yn gywaith rhwng Lewys a'i chwaer Sywel Wyn, sydd mae honna'n fwy barddonol, swn i'n dweud. Felly ti'n ffeindio bod yna balans neis rhwng yr gwahanol, rhwng pethau i blesio y rhai sy'n chwilio am farddoniaeth mewn cerddoriaeth a'r rhai sy'n chwilio am onestrwydd a... Oes, yn bendant. Dwi'n meddwl, rhwng ddau, mae hwn yn can really neis, a mae'n iaith really fel bendant a fel, dwi'n eisiau deud ffurfiol, ond ysgrifenedig mewn ffordd, a wedyn ti'n gallu gweld caneuon wahanol hefyd fel Seagal gyda Iolo Selydd. Dwi'n meddwl mae hwnna'n mwy fel ysgafn, a mae'n just bach o hwyl, a hefyd 10 allan o 10 hefyd. Mae'n y cymysg neis o iaith ffurfiol a iaith anffurfiol mewn ffordd. Felly gloi ta, be am i ni grynhoi gwerth yr album yma i ti ar lefel bersonol a gwerth yr album yn fwy cyffredinol hefyd mewn cwpl o frawddegau os edrych di? Dwi'n meddwl y peth mwyaf special am yr album ydy'r amrywiaeth. Dyna ydy'r fel prif gair fysai'n defnyddio i disgrifio'r album. A hynny ydy themau wahanol, syniadau wahanol. Hefyd fel cyflymder y caneuon, mae'n just amrywiaeth really neis o ran fel cerddorol hefyd. A dwi'n just meddwl fel mae'r sain, mae'n cymysg lyflu o'r sain yn yr album. Mae'n rhywbeth really eang na just cerddoriaeth, dwi'n credu. Cytuno. Diolch yn fawr iawn i ti am y sgwrs. Dwi'n meddwl ni wedi cael sgwrs dda iawn am hyd a lled yr album. Dwi'n meddwl bod yna le i longyfarch o Sywel Nyw ar y prosiect ac ar yr album. Ac nawn ni weld chi tro nesaf ar Albwms Arloesol. Diolch yn fawr. Felly dwi'n falch iawn wan o allu croesawu Lewys i hun ar y podlediad i drafod chydig bach am yr album. Felly diolch yn fawr i ti am cytuno i ddod arno. Diolch yn fawr am gael fi. A, wel, i ddechrau cychwyn, o'n i'n meddwl gofyn ti, sut deimlad ydi o i gael dy album ar bodlediad o'r enw Albyms Arloesol? Hynny yw, oedd bod yn arloesol yn rhywbeth oedd ti cefnir syniad yn y lle cyntaf? Pan ges i'r e-bost yn dod trwad, dwi'n meddwl dyna oedd y testyn ar gyfer yr e-mail hefyd, Albwm Arloesol. Mae'n cael unrhyw e-bost efo'r pennawd yna yn un eitha braf i ddweud y gwir. Felly, dwi'n meddwl dyna tro cyntaf fi weld neu glywed am unrhyw un yn cyfeirio at efo fel rhywbeth arloesol hefyd sydd yn neis. I suppose mae o'n album sydd dal yn eitha ffres yn y cof, mae o dal yn eitha newydd, felly dwi'n yn gwybod os di o di heiddi'r y clod neu'r amser i gael ei alw'n arloesol eto, ond ella bod 2 flynedd neu 3 flynedd erbyn hyn yn rhoi y sel bendith iddo fo gael ei alw'n arloesol, felly mae hynna'n mae'n fraint, mae'n gret, amser a ddengis am hwnni, da. Mae'n air difyr. Ond cerwn ni nôl, ta, ti'n dweud bod hi'n 3-4 blynedd ers i ddod allan wan? Felly, be oedd hi? 2020, album yr eira yn dod allan, cwpl o gigs rhithiol, a wedyn dim byd rili ar y prosiect yna wedyn. Felly, pryd nath egin y syniad Sywel Nyw ddod? Fel ti'n dweud, nath yr eira ryddhau album ar ddechrau'r pandemig. Oedd yn bach yn anffodus, ond oedden ni'n teimlo fatha oedden ni jyst eisiau cael hi allan i'r byd. Nath na fandio fel brych a hir
Dwi'n cofio nath nhw ddal yn ôl mwyn cael gwneud rhywbeth yn fyw, ond oedden ni'n teimlo bod y gwaith di wneud a bod i wirion peidio mewn ffordd. Wedyn, o hynny, mae'n siŵr nath y syniad o ddechrau'r sengla ddod. Dwi'n meddwl o'n i jyst yn dal yn teimlo'n gynhyrchiol ac yn eitha creadigol yn yr cyfnod Covid na, oherwydd bod am unrhyw le i allu gigio neu i ddangos gwaith yr eira. O'n i'n meddwl, na i fynd yn ôl a gwneud pethau'n hun. So ges i dipyn o amser i weithio ar bob dim, oedd yn braf, a lot o wagle jyst i roi y syniad ar y waith ac i feddwl ac i roi ychydig bach o sylwedd iddi. So nath y syniad ddod at ei gilydd, dwi'n meddwl, rhwng y misoedd Mehefin i Awst yn 2020, a wedyn yn amlwg oedd unwaith o'n i'n gwybod na eisiau rhyddhau 12 can efo 12 artist o'n i, oedd hi jyst yn fater o fynd ati gysylltu ac i orffen y caneuon. A sut ddys ti rownd i ddewis yr artistiaid, achos oedd ti'n dweud bod hwn yn brosiect mwy unigol yn wedi gymharu fo yr eira beth bynnag. Mewn cyfnod clo lle oedd ni'n cael yn gorfodi ar wahân, falle bod o chydig bach yn paradoxical o'r i fynd am y deuawdau, ond sut ddys ti ati i ddewis yr artistiaid i gydweithio efo nhw? Mi o'na lot o bendroni ddeud y gwir. O'n i'n gwybod o'n isio gweithio efo artistiaid newydd, gwahanol, ac oedd yn amrywiol mewn ffordd hefyd. O'n i'n isio gweithio hefo'r enwa mwyaf neu'r enwa fwyaf amlwg lle, oherwydd o'n isio i'r prosiect fod yn unigryw ac yn cynnig rhywbeth gwahanol hefyd. Felly nes i benderfynu mewn un ystyr gamblo efo artistiaid megis Lauren Connolly a Gwen Morgan yn amlwg ella hinga sydd wedi dod allan ora ydy gallu rhoi ffydd mewn artistiaid hollol newydd. A dwi'n meddwl oherwydd bod i'n gyfnod clo hefyd, oedd pawb yn ddiolchgar iawn o'r cyfle i allu jyst gwneud rhywbeth yn creadigol. Dyna un o'r pethau nath ni byggyfynu ar roedd yn arloesol amdano fo, oedd rhoi'r cyfle newydd mae i artistiaid fel Gwen Morgan oedden ni heb weld o blaen, ond mae Gwen Morgan wan wedi dod yn artist unigol poblogaidd, llwyddiannus, wedi dod i'n sylw ni rwsyd drwy'r albwm, ond wrth gwrs ti hefyd wedi gydweithio efo artistiaid mwy arbrofol, a falle artistiaid fyswn ni wedi galw'n arloesol ni hoi swythau hefyd, pobl fel Enda Femlyn a Mac Cyrff, neu Mister, fel mae'n cael ei alw byn hyn. Oedd hynna'n ddewisiadau am bod nhw'n arwyr i ti, neu oedd yna rhywbeth personol tu ôl i'r dewis yna? Oedd hynna mewn ffordd yn artistiaid o'n i byth yn meddwl sy'n nhw'n deud iawn, so nes i gyrraedd un pwynt lle o'n i jyst yn benderfynol a jyst gofyn i'r bobl o'n i'n edmygu fwyaf fel sy'n deud, yr arloeswyr mwyaf fel Enda Femlyn a Mac. Ac dwi'n gofio ges i'r e-bos Mac gan ymrawdig Griff, a nes i jyst llythrenol e-bost efo pam ddim, lle yr peth gweitha mae'n gallu dweud ydy na. Ac o'n i mor falch nath o jyst, dwi'n meddwl e-bost yn ôl o fewn y diwrnod yna, ond i digwydd bod i rhoid yr demo iddo fo hefyd, ac nath o jyst e-bost yn ôl dweud, gret, na i wneud rhywbeth o fewn wsos oedd wedi gwneud yr vocal line. Felly, dwi'n meddwl efo'r ddau yna, oedd o jyst yn fater o loc bod fi wedi cael nhw, ac o'n i lwcus iawn o hynny mewn ffordd. A ti'n sôn am y broses greadigol yma, i dyna oedd o ar gyfer y cynnion i gyd, hynny yw, oedd ti'n gyrru demo, hynny yw, mae'r syniad greiddiol am y cynnion wedi dod gen ti ac wedi cael ei datblygu gen ti, ac wedyn wedi cael ei gweithio arnyn nhw efo'r artist, neu oes yna fwy o gywaith wedi bod ar ambell un o'n nhw? Fel ti'n dweud, rhan fwyaf oedd yr gan mewn ffordd ar elfen demo yna, felly be oedd yr artistiaid yn ei wedyn oedd cyfrannu i elfen nhw, so i vocal line neu Gwen Morgan oedd na i ddweud gwir, oedd Gwen Morgan yn wahanol, hi oedd yn cyfrannu'r sylfaen y piano nes i sgwennu o amgylch hwnna. Felly oedd hynna'n un eitha diddorol. Rhan fwyaf yn cael y demo yn cysgwennu amdano fo, ond wedyn oedd gen ti hefyd Glyn, Rhys James, nath o ychwanegu lot o bartiau gitar iddo fo. Oedd o, chwarae teg, oedd o'n awyddus iawn i roi di stamp i hun, so nath o recordiau drums i hun, ydi shed o yn Aberystwyth, ac nath o hefyd neud i gitar. A wedyn, ond oedd rei eraill yn fodlon jyst ar ei llais nhw, ac oedd hynna'n braf hefyd, a o'n i'n cael mynd ymlaen ac achos oedd hi bach o yn erbyn amser hefyd, oedd angen gwthio'r artistiaid ac ar sawl achosur, o'n i'n gorau atgoffa'n y ddau nhw bod angen i'r
i'r vocal line fod yn dyn, so oedd yn gret weithiau bod nhw mond yn cyfrannu hynna mewn ffordd. Un beth arall oeddwn ni'n sôn amdano fo yn y sgwrs efo Daisy oedd bod yr geiriau yn rhai, wel, yn amrywiol, mae yna rhai sydd yn fwy barddonol mewn dyfynodau ac rhai eraill sydd bron yn fwy hygyrch orach i gynulleidfa ehangach. A i ti sydd tu ôl i heina ta hefyd, neu di heina wedi dod gan yr artistiaid weithiau? Na, fel oedd yr geiriau chwarae teg nath nhw i gyd ddod gan yr artistiaid eraill. Felly dwi'n meddwl am... fatha Lauren Connolly, er enghraifft, mae chan hi mor farddonol yn ei ffordd ei hun, ac nes i'n cyffred o gwbl ar ben nath hi neu, nath hi yrru hwnna draw, wedyn o'n i jyst yn gwybod bod hwnna'n mynd i ffitio'n berffaith. So oedd y rhyddid barddonol i gyd mewn ffordd yn disgyn ar yr artist gwadd. Felly nath o ddechrau off fatha prosiect senglau, a wedyn oedd y penderfyniad i wneud albwm allan ohono fo'n rhywbeth oedd wedyn, neu oedd o wastad yn rhan o'r syniad bod o yn y pen draw yn mynd i gael ei cyhoeddi fel albwm. Yn ywedig yn yr oes sydd ohoni, lle falle mae bobl yn rhoi llai o werth a llai o fri albwm, a yn ywedig ar ei ffurf gorfforol. O'n i o'r dechrau'n gwybod bod y prosiect yn mynd i fod yn sylweddol, ac o'n i yn uchelgeisiol, ac o'n i yn gwybod bod o'n mynd i fod yn albwm neu yn gasgliad eitha cry hefyd. Felly oedd o hyd yn syniad neu yn fwriad gynnau i roi bob dim at ei gilydd ar un record. Alla mwy jyst i'n moddhad yn hun hefyd, bod fi'n gwybod bod fi wedi gwneud o, bod o'r arwydd bod hwnna wedi cael ei greu. Ond dwi'n meddwl oherwydd bod poblogrwydd yr deunydd hefyd, oedd o'n wirion peidio rhoid o mewn un casgliad erbyn diwedd hefyd. Ac wrth edrych yn ôl, wyt ti'n teimlo'n falch o'r prosiect, achos mae'n wedi dod allan o ilchelgais mewn cyfnod pandemig, lle oedd lot o bobl yn teimlo'n fwy creadigol. Wyt ti'n teimlo'n falch yn edrych yn ôl ar y casgliad o ganeuon ag ar unrhyw ganeuon yn benodol falle, neu rhywbeth sydd wedi dod allan ohono fo? Sicr, i gyd. Chwarae teg, mae'r album wedi agor gymaint o drysau i fi. Mae wedi rhoi nid yn unig y cyfle i fi ddechrau'r lwybr o gynhyrchu'n hun, ond mae wedi dechrau'r lwybr o weithio o artistiaid hollol wahanol. Hefyd jyst dod i nabod pobl a cerddorion fyswn ni ddim wir wedi, fel o'n i bai am y prosiect yma. A wedyn, o ran, uchafbwyntiau, nes i wir enjoy nhw i gyd, so fysa na ddim un ohonyn nhw fyswn ni newid. I suppose y gan sydd yn dod i'r co i... maen nhw gyd yn serves their purpose mewn ffordd. Mae gen nhw gyd i lle i hynna'n. Felly, mae'n eitha tough dewis dwi wedi mwynhau fwy na'r gweddill mewn ffordd. Dwi'n meddwl bod hynna'n beth braf, ynddi? Swn i'n feddwl bod hwnna'n beth neis i gael. Yndi, diolch beth drwg o leian ydi. Na, hollol. A da ni'n siarad efo ti sos yma ar wsnos lle mae yna seigl arall o'r prosiect yn cael ei ryddhau, os dwi wedi darllen iawn, efo Malan. Felly, deudwch ni chydig bach am lle, beth gen ti ar y gweill efo'r prosiect yma ac yn fwy cyffredinol, be di dyfodol cerddorol Lewys Wyn / Sywel Nyw? Cwestiwn da. Felly, mae gennau sengl yn dod allan di Gwener hefo Malan. Mae o'n cario ymlaen ar yr un syniad mewn ffordd o weithio hefo artistiaid gwahanol. Nes i ryddhau can efo'r bardd Carwyn Ecli chydig wisoedd yn ôl. Dwi'n meddwl bod hwnna'n enwedig yn brawf o lle mae'r prosiect yn mynd mewn ffordd. Oedd hi'n gan arbrofol iawn, mae'n gan electronig, lot trymach na be oedd Deuddeg, ac mae yna lot mwy o elfennau dawns yn perthyn iddi. Felly, dwi'n meddwl na dyna di'r prawf o'r llwybr mae pethau'n mynd ar hyn o bryd. Maen nhw'n lot fwy dance-based, a maen nhw'n gyriadau lot cryfach, a maen nhw'n llai o ganeuon mewn ffordd. Dwi'n meddwl bod nhw'n fwy o motives dawns. Dwi'n trio gweithio fo llai o eiriau mwyn gwneud rhywbeth chydig bach fwy pwerus. A wedyn y bwriad ydy gobeithio gallu DJ o chydig bach mwy a cynnig profiad fwy electronig yn hytrach na'r profiad band byw. Felly, ond mae'r gan ma fo Malan, mae hwnna'n chydig bach, lot o elfennau pop green dal yn perthyn i'r caneuon. A wedyn, mae'r album digwydd bod wedi orffan heddiw gynnau, felly
dwi'n gobeithio cael hwnna wedi fastro. Mae yna 10 can ar hwnna, a cymysgedd o artistiau gwahanol ac fyddai'n canu ar ambell un hefyd. Gwych, bethau cyffroes sy'n edrych ymlaen at. Diolch o galon am y sgwrs a llongyflliadau ar Deuddeg a pob dymuniad da efo pob peth arall sydd i ddod efo'r prosiect ac fel arall hefyd. Brill, diolch yn fawr iawn, Gruff. A dyna ni felly, albwm arloesol wedi ei roi o dan y chwyddwydyr. Ymunwch efo ni tro nesaf pan fyddwn ni'n gwneud yr un peth eto. Yn y cyfamser, ewch draw i wefan Y Selar a gwefan Golwg 360 a fficiwch draw i'ch siop Gymraeg leol i fyny'ch copi o'r cylchgronau. Am chwaneg o bodlediadau Cymraeg, ewch draw i wefan ypod.cymru. A tan tro nesaf felly, hwyl fawr!